Mantap bro. Udah semua dipikir pada negara yang bangga tanpa kuat betul maka posisi kacing job congi kena kacing job tong pikir pada kacing job congi mentah kena kacing job congi persya yang berpisah kacing job congi kedai ketak kebengingi penergiu yang kaloi kikot kikti yang kejat peneriu congi mentah napo mau kurut konsensi kau mau kurut kalau peni mentah kalau cid ya kenungrim jong ke jing sisa nyayu yu belai nomor ba hal kini ka MP election rung la job don burom na kena ketong kethancongi mentah rung ila job don burom lem pisah Kartong tang ke bayung penyang umdon ba lewio ya kecing job kemudian bulan kene kedak ke bau pot ba mentah ulastat apa menyes sebab ngamla kebai ke jiwo yo belai yalam tingin nadu kapor nengkong ha kapor ke benging le canvas keleng Badru, hadu kani ke kenti ke pemerintah ke pengiyo ia ke jingjob ke jingo berkurang suplai paro kenal yairu ia ke jingskomu ia ke noi lamparo ke baltrai sitom negeri ke mau kurwat konferensi ia ke noi lamrata ju ke parti jongi nadu iba Arden Dr. Ricky Eje Sengkon pas kiwei ke baltrai sitom pengin po syado kani ke thong Badru, aku aru, ban ai ya kena ke buram, ke bangingi poi sak ke thong, saimei jonga ibrang syuklat akidi kendet nai, imei jonga ibrang syuklat akidi kendet nai, tungin ya sengabjar kum katu katni por lese kum kada ke bangi, ya ai ya kena ke buram ke bangingi job akidi ke sengi, saimei ban imei jonga ibrang syuklat akidi kendet nai. Apa sebut? Haupra! Kenau habang gila job, kani kacing job, kandai kacing job kebangingi yan, dak lenti kebangingi skawit, kandai ban skaw serong. Yemdai ban ban ko, yano. Kenau kipat ba pelapan kubur yang awal MDC nak ada dong ketan jongpi mentang lalong MDC om tang jong itu kibak kersan ya ke parti jongi rewat ya gitu kibak kersan yang iru ikut ko ba ya gitu kibak kersan yang i ali mentang ke election kelakut inglah job ya ke election ya ayah keti kemon kadi yang ke jongpi yen ya terailang namentang ke jingha hukum ke parti iklan dah kepasai dalam ipoi syakatong apa ngigi job kamdei tang ke jeng job jongi rega dei ke jeng job jong ukup siliang usem siliang ke jeng job jongi mentah ke ketak ke bagi pajak kilang yati ya ke sensar ke kadar ke buyorot yurid huria untuk usuk ukup siliang usem siliang kan mau ku kipai ba kipai tapi pila penjob yang tang kani kecing kentu ke bangang aku ban kentu ya pi kan mau wat long show ki nong pong haki por election ku ba pi pila penjob dan burom ya ke parti jongi klem pisa menta nang ni syakbat wat nombi show ya ke pisa Najuang balau pajak, ulah sotu, ulah jet ia kenong rim, ingat scam, pakai jengkelah, agar ribet jaj penriu, kan sawan bet. Itan kecik sosial, itan kecik germen, agar dia kenti ke pementang kan ia tuh ya pi, pakai parti jongi ke voice of the people party, lalu ke parti pra, kan yo ban yalam, ya ka isi, hantai apa district council.
dukung Panyo ya UCM naga parti pra Pin sayoti ya ki Nongilam ki Basenshar ya ka district council ki Badai Shisha ki Shakri Jompi ki Pajba Mano Senshar ya ka district council ya ki Kendra ki Baknyak Bor ya pi ki Bayalam Bakla ya pi Imen Tapat ki Lami Shisha ki Shakri Jompi Pan Senshar ya ka district council Kum katak kabi kapangingi ay puram lesi ya kene kecing job jongi nado kinong terai ki shet ham joka party ko jongi nado ki Nongilam joka central body nado iba Arden nado Dr. Ricky eje sekon kiwai ini ay ya kecing party ka pajam Haupra Kan mau saya sesin abang iyad nang ni abang imi nang ni abang isat dia kemen yen ya le tak bedon akor